Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. APHLC Central Committee ahin pen pherangke amei kangnipon. Kedamtang Paipai niphai 13 arni banghini abangphu aphan Karbi Anglong lapen Hojai border along kethitang abang arpum kelongpon apot ningduk chepaklangpon lapen kepathi atum aphan ri tarlip pen nep ingnang nangji pusi pachinipon. Tangte APHLC meiphu pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. All Party Hill Leaders Conference তৰফৰ পৰা অতি দুখেৰে ক'বলৈ বিচৰাটো তেনেকুৱা। যোৱা আগষ্ট 13 তাৰিখত নীল বৰদলৈ আৰু বিভীষণ বৰদলৈ দুজন খুব দুখীয়া মানুহ। সদায় তেওঁলোকে মাছ মাৰি কিবা কিবি কৰি থাকে। মাছ কুচিয়া, এইটো মাৰি পেলাই বিক্ৰী কৰে। তেওঁলোকক মাৰি পেলালে। মাৰি পেলাই তেওঁলোকৰ ডেড বডিটো টকৌবাৰী তেওঁলোকৰ নিজৰ গাঁৱৰ হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বৰ্ডাৰ ওচৰতে ৰাখি থৈছে। ডিঙি কাটিলে এজনক আৰু এজনক মাথা কাটিলে। কিন্তু যেতিয়া ডেড বডিটো উদ্ধাৰ কৰিছিল, সেই য'ত ডেড বডি আছিলে তাত তেজ নাছিলে, একো তেজ নাছিল। আৰু সেই ডেড বডিবিলাকৰ চোলাটো একো, কাপোৰতো একো তেজ নাছিল। আৰু চেণ্ডেল পৰ্যন্ত ভালকে পিন্ধাই ৰাখিছে। যদি তাত মাৰ্ডাৰ কৰিছে, তেতিয়াহ'লে তাত তেজটো থাকিব লাগিছিল। তাৰ বাডিত তেজ থাকিব লাগিছিল, কাপোৰত তেজ থাকিব লাগিছিল আৰু মাটিত য'ত পৰি আছিল তাতে তেজ থাকিব লাগিছিল, কিন্তু সেইবিলাক নাই। কথাটো এনেকা হৈ গ'ল, তেতিয়াহ'লে আমি ভাবিবলগীয়া হৈছে যে এই মাৰাটো ক'ৰবাতে মাৰিছে, কোনোবা মাৰিছে, প্ৰি প্লেন কৰি মাৰিছে, এটা গ্ৰুপ, এজন দুজন নহয়, নহ'লে এনেকাটো কৰিব নোৱাৰে। ডেড বডি তাত লৈ যোৱা, গোটেইখিনি কাম কৰা। আমি বহুত চিন্তা কৰিবলগীয়া হ'ল। জেনেৰেলি, সাধাৰণতে কাৰ্বি আংলং বা ডিমা হাছাও এনেকা ট্ৰাইবেল মাজত কাজিয়া লগোৱাটো ছেপ্টেম্বৰ মাহৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অক্টোবৰ ডিচেম্বৰলৈকে চলে, অক্টোবৰ নৱেম্বৰলৈকে চলে। এই দুৰ্বৃত্তকাৰীসকলে এই সময়টো বিচৰা কাৰণটো আমি ভাবো, এতিয়া ধান কটা সময় হ'ব, ধান যাতে তেওঁলোকে কাটিব নোৱাৰে, সেইটো এটা কাৰণ। আৰু এটাটো ল'ৰা ছোৱালীসকলৰ এনুৱেল পৰীক্ষা হ'ব, স্কুল এক্সামিনেশ্যন হ'ব, সেই এক্সামিনেশ্যন যাতে তেওঁলোকে ল'ব নোৱাৰে, সেইটো বাধা দিবলৈ কাৰণে সেই সময়টো তেওঁলোকে বাছনি লয়। এইটো বহুত বহুত চিৰিয়াছ কথা। এতিয়ালৈকে পুলিচে ধৰিব পৰা নাই দুৰ্বৃত্তকাৰীসকলক। আমি ডেপুটি কমিশ্যনাৰক বা ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰক 31 আগষ্টত গোটেইখিনি কথা জনাইছো এটা চিঠি আকাৰেৰে। সোনকালে এই দুৰ্বৃত্তকাৰীসকলক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু পানিছমেণ্ট দিব লাগে। লগতে যি ফেমিলি ভিকটিম হৈছে, সেই ভিকটিম ফেমিলিসকলক 10 লাখ টকা কমচে কম কম্পেনচেশ্যন দিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছো। আৰু লগতে এই টকৌবাৰী হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট বৰ্ডাৰৰ লগত তাতে Police outpost বহাব লাগে ইমিডিয়েটলি। যদি নহয়, তেতিয়াহ'লে তাত আকৌ এই দুৰ্বৃত্তকাৰীসকলে আকৌ ঘটনা কৰাব পাৰে। এতিয়া ঠিক নাই। তাত সিফালে গ'লে মিয়া মানুহ আছে, বঙালী মানুহ আছে আৰু কাৰ্বি মানুহ আছে এই হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টত। আৰু এইফালেতো কাৰ্বি মানুহ আছে আৰু তিৱা মানুহ আছে। সেইকাৰণে সেইফালে মিয়া মানুহক মাৰিব পাৰে বা এইফালে কাৰ্বি মানুহক মাৰিব পাৰে। তেতিয়া সংঘৰ্ষ হ'ব। আৰু আমি বেছিকে ভয় কৰিছো, কাৰণ আমাৰ নিজৰ চিফ মিনিষ্টাৰে কমিউনেল ৰায়ট কৰিবলৈ তেওঁ বিচাৰি আছে আৰু এছেম্বলিত এইবিলাক আৰু এছেম্বলি ৰাইজৰ সভাতে তেওঁ কৈ থাকে এইবিলাক কথা। এগেইনষ্ট মুছলিম বুলি কয়, সংঘৰ্ষ লগাবলৈ, মাৰামাৰি কৰাবলৈ, ইলেকশ্যন চাই পেলাই 2026 ইলেকশ্যন যাতে বিজেপি সকলে আকৌ জিকে, সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে এইটো সংঘৰ্ষটো লগাবলৈ বিচাৰিছে বুলি আমি জানিছো, সকলোৱে জানিছে এই কথাটো। সেইকাৰণে ইয়াতো আমি ভয় কৰো। সদায় ইয়াত 2002 চনৰ পৰা, 2002 চনৰ পৰা ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত সংঘৰ্ষ বহুত হৈছে। প্ৰথমতে ডিমাচা আৰু মাৰ হৈছিল, এইটো কাৰ্বি আংলঙতো অলপমান লাগিছিল হ'বলা, বেছিভাগে ডিমা হাছাওতে লাগিছিল। আৰু ইয়াত ডিমাচা নাগা লাগিছিল। আকৌ তাৰ পাছত ডিমাচা আৰু কাৰ্বি, আৰু কাৰ্বি আৰু খাচী, কাৰ্বি আৰু বড়ো, আৰু কাৰ্বি আৰু কুকি, কাৰ্বি আৰু ৰেংমা নাগা, এইবিলাক চলাই আছে এই সংঘৰ্ষ। আৰু এই গোটেইখিনি Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangtedet pu Karbi Longri Abirta along keklang aputhak puthot Mohon Terang pen pherangke amei kangnipon. Lakhain kor apho Nilip MAC constituency keparlo Borpung Longki Hanse arong amekar Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangtedet pusi news along paklangponlo. Bangso aputhak puthot Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekimvek abangphu Mohon Terang pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke Borpung Longki Hanse arong Karlitang Rosmi Terangpi ahem asor asarpi pen ningkreng ahut hem kekimji adim kelarvoi pen ajoksi kasiksak dokoklo aphi Borpung alongsi kimpo pu ahut anke barla arvi nangkele ahut ansi hem kekim adim ahokpet pen ahem ahemphu pen kekimji hukum longlo. Ansi contractor pen hem kekim kenangji ason anta nangpalelo, kelele ke sangti arlong chotlo lapen kekim kerang atum kelong nangji apoisa ta 50,000 an nangpi-etlo sitame barla apor arve kejangpik pen ajok sangti arlong ponlongledetlo. Athema Borpung asangti ke hengno Tarapung pensi sangti kepon nangkok. Bangso ajoksi kimponlongledetlo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu bangphi lapen Karbi Anglong arat ta manghu nangne, lake tangvekji lapen contractor sitame thang adai ave, arve kejang ajoine chot pusi Mohon Terang lapen Bidya Sing Terang pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Ni pherangke amei kangni nangkok ke lahenlo, lapen pherangke atum aphan kachopha ta apor apeng pen nangle apot nelitum pherangke atum aphan ta chorolo. Pini pherangke amei kangni nangkok alamthe abangke lapu henlo ho ke Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim tangtedet pusi Karbi Longri Abirta along theklong. Anke hala kekim damji ahut apor abangke kadokave contractor abang ta kele nangji ahormu an abang pale damlo. Anke ahemphu atum abangke ladak thoi si kimji, inglong si kimji, ba dak si doji, dak si doji, laso clear reason abang avedet amatsi itum mistri atum abang ta kepatang damji ako kekim patang, kekim damji aphan abang itum ta kim damlo daklo. Lapen hala contractor abang ta kodak dak pangkim ponde lahai kamatha dun ton amatsi patang thekhereklo. Anke main alam abangke lahenlo ho. Non kekim damji un ahut abang hala dak sangti arlong ke bangphutin ta chini. Borpung a Hanse arong asangti ke heno. Athe mimi lihenlo mistri lo, mistri ta. Anke laso Pen goithoi goithoi la paten pon thap amat ahemphu atum abang, ahem ahemphu atum abang paten pon thap amatsi ahem abang barikha nangle amatsi ahem abang tangtedet. Sangti apla pen arlong kele damji ajoine amatsi tangtedet. Anke contractor abang ta kam klemkle aphrang nelitum aphan suri phokep nangpi-etlo. Klemkle aphrang lake nelitum abang ko mistri aphan suri phokep nangpi-etlo. Anke non abang ke hala pherangke amei kangni nangkok, kachethan nangkok abang ke lahenlo, ahem tangvekji. Lapen kethe keding atum ta, ako ilitum rat atum ta manghung nangne, lake Tarapung Borpung atovar alam abang ke abangphutin ta chini. Lasi ko-an apor si gari kedam un ma, ko-an apor si gari kedam-e ma, lasi abangphutin ta chinirep apot. Lake manghung nangne rat atum, laso ahem tangvekji. Just kadokave kelele ahormu ta thangta avelo, hadak just sangti pen arlong avelo kelele. Laso ajoine cholo barikha nanglerok amatsi laso ahem tang thekhere. Ketang ha tangvekji neli henlo mistri. Neli lam lam ta pajirmi dam uta thethelang. Pajirmi dam uta avelo, kaningje alam ta avelo. Lasi rat atum manghung nangne, laso alam abang ke tangvekji ahem, sangti arlong kele damde aphan cholo. Kedamtang Paipai niphai 28 arni, Dongmukak Rasinja Aklam along, Dongmukak Dance Competition kebipon ahut, kangbopon a-scooty, penang an arni ridun pen, puthot pini kelongponthu. Lasonsi, halabangso ahut jirpo po banghini program nangkelangdunji aphan hem pen nangbarsi nanglangdunlo. Lapen langbom ahut Sarkiri Rongpi abang ajirpo along scooty achabi nangpiduntha malomso halapa-an damlang pu amat hangpondet amat nipho anta a-scooty abang ahem cheleledet ajok scooty ahemphu atum abang penang an kematha sungnanglo. Athe scooty abang ruini ansi dolang nam-et pen agari anumber anta longlelang, lapuson ahut keponpidet pen kejordamji kabor-i lake nelitum matha sungpiklo, athe finance pen ke-en a-scooty pusi gari ahemphu atum pen chethanpon. Lasonsi pini Dokmoka hithi adung het alongsi labangso scooty longponlo. Lasi gari kachipi jirpo jirpi angbong lapen gari kachibi nahok pu nonta chelang chemathapon peme nangji. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Ke 28 arni Dokmoka program ajo bilo, anke aso ne korpo abang chabi pon, hem pen ponlo, hem pen ke program dunji pu aso nangthanthe, amatsi ne ke nanglodun plot do. Amatsi hala gari chabi kithi vek abang ta joborjosti le he. Amatsi menmen en ponjoklo, pondet. Anke netum aphan nangthanthedetlo, anke non aphi agom longlo, netum ta ri nangkoklo. Ajat noi ta netum ta emena gari namdet pen ta netum kopilo. 15 August arni ke netum 15 August uman namdetlo. 16 arni si nelitum namda. Ni ko-an gari nangchelele ke hem? Gari nangchelele ke kopilo, 28 ingbo pote 28, 29, 30, sari din lo he jo. Tata pini abang nanglitum chelongponlo bo? Pini abang chelongponlo sita agari a-condition abang chelanglo, chetheklonglo, la-an pini o-edetlo. Memedetlo? Memedetlo. Laso aputhak nanglitum pisi pupo? Laso aputhak abang ke neli abang ke, laso agari abang netum ke hadak showroom asor aphan FIR dampo, laso ala netum ko-an ma kechenam, laso ateng netum aphan nangpinon, netum extra chenampo, netum installment chitupo. Labang lo neke, neli ahin pen ke. Jaipong Pathu Aklam along Inter Club Football League Championship kepathu angdung kitipon. Langhin constituency keparlo Jaipong Pathu Aklam along Paipai niphai 31 arni Inter Club Football League Championship angdung kiti kepathupon along Ganesh Than Club lapen Jaipong Morning Star atum pensi pathu chedanponlo. Malomso aphi Ganesh Than Club atum abang Jaipong Morning Star atum aphan ball ipum thapponlo. Aphi Jaipong Morning Star atum penang o chitinglo sitame ball ipum ta chitun-edetsi Ganesh Than Club atum abang ball ipum pen chepahaipondetlo. Laso along alohi aman pen Langhin constituency VDC chairman lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Lasonsi bangso kepathu ingsamjin pensi pachunponlo. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. To aphrangsi pini Jaipong Sports Association atum aphan neli ahin pen chairman hoi, VDC chairman, Langhin chairman hoi pen chorolo alangtum aphan je penang an ingdeng nerkep nanglelo. Ansose laso Sports Association achethe pating nang pusi neli ahin pen ame alangtum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen ke pini kachepate Morning Star lapen ke Ganesh Than FC alangtum pen pupu chedai koisi kachepate, alanglitum angbong pen Ganesh Than FC abang goal isi pen chepahailo. Lapen ke kevangjilang arni neli ove kimi aphan isi message kipi kangtung lahenlo, non mat itum India along ke ISL pu isi a club league ta cheng-elo, lason thakthak itum chepatedun longpo hadak ta, jongsi kevangjilang arni itum si ove kimi atum ansose chepaduk pute, Jaipong arat hoi pen ledundedetji pu neli ahin pen thangta kehunde ave, alanglitum lasi ansose chepaduk nangpo, kevangjilang arni ansose angdeng kangtui chepaledun pusi, neli ahin pen alangtum aphan suri suri, arnam ahirjume hangpilo pusi, neli lamthe choklo. Te la ove kimi aphan kisi message pi ingtung sir? Lasi laso message lo pi kangtung je non ISL ta cheng-elo, non ako India along ke ako ISL pen kaprek kaprek non club league ta chengthupo, itum Assam tame Assam Premier League pu ta do-elo, non ako Karbi Anglong Sports Association lake dobomlo dak, arlo arlo rong arlo dobomlo si alangtum ansose chepaduk nangpo, chepadukde pute keledun ke hala ke sungkrung lasi kadokave tame lake chepate atum an ke kaike chepaduk nangpo. Lasi alangtum aphan message pi ingtung lahelo, kevangjilang arni chepaduk nangpo ansi angdeng keledun aphan. Thank you, sir.